Setu Jo, bremañ a lavare deomp ar Ma goulenn diganez, mestra, abaoe pegeit out komañset da ober an arc'habelladennoù hag... Ya, ya. Skiomp da hemañ marteze dezhañ. Allez. Nann, nann, me, me, hemañ, hemañ zo... Bon, tout an dud anten brezhoneg, ket a vras, evel-just ket bet aze. Marteze er gerig e vez da higeriñ klas diwar-benn marteze piv un tammig ha piv n'on ket kwa. Me zo ganet e Ploueskad e fin ar brezel 1945 e bord ar mor en atant vihan ha d'hon dek a vugale hag pemp dervezh aret. Ma anavezoc'h un tammig ar pezh ez rae war ar maez, n'eo ket a-bell gant pemp dervezh arat. Hanter devezh arat pep hini. Ya, met ouzhpenn ni a oa 17 en un ti bihan a-walc'h peogwir e oa nemet tri brenestr en ti. Div, daou brenestr troet war ar su hag unan war an norzh, en nec'h. E oa ar gegin hag oa ar sal ha tout, graet boued. Enjenerezh eo hini an askaeroù, e-lec'h ma vez maread a diaz. Hag en neac'h eo div gramm. Unan a yoa un tamm moger, n'eo ket moger avat peogwir e oa graet gant plankennoù. Hag edon 17 en ti. Div familh, daou vreur dimezet gant div c'hoar. Hag an tad-kozh eo bev ivez. Hag on bet dispartiet bloavezh 50. An tonton, an dintin hag ar c'hranter zo aet da... Ar c'hendervi? Ya, zo aet da chom kammed tostoc'h c'hoazh d'ar mor. Ni o daou c'hammed d'ar mor dre vras. Er Voennog eo da dreuzig e oan d'an nav, pas da c'hoariellat, met d'an neuñv pa em deuet d'ar park. Er gro an tammig nebeutoc'h. Ennañ div wech war div wech bemdez da nebeutañ. Setu du-mañ eo kaozeet e brezhoneg da kenetrezomp an tad, ar vamm hag ar vugale. Nemet ar gwidoroc'h diwezhañ marteze n'eus aet muioc'h war ar galleg kwa. Da c'houde me zo bet skol un tammig, chom e Rebel memes peogwir on bet da c'houde 'moa echu seizh vloaz ha 30 c'hoazh e Sant-Frañsez e Lesneven. Am eus bet tro da welet Augustin, ya unan pas d'ar re gentañ, met n'eus ket bet a chañs pe dichañs da vezañ ganin-me. Muioc'h ober sport, na e blije d'ar vugale alies dre vras, peogwir Fringal blij dezho, ouzhpenn n'eus ket gentelioù da zeskiñ, setu hag ar skolaer alies n'eo ket re zro kwa. E mod-se e oa. Evit lavaret da c'houde on aet pañsion, hag e pañsion eh an tri miz hag e deuen ket d'ar gêr a-raok tri miz, hag e veze kimi galleg. Setu pa deuen d'ar gêr, vehe met tro ouzh ar brezhoneg adarre evel-just. Evit lavaret eo ar brezhoneg, me lavar eo aet d'ar bale ha neuñv, 'vez ket kounac'heet ar pezh 'vez bet desket kwa. Me 'ha da welet re gozh ha neuze Elzemer hag a lak anezho da ganañ peotramant da enrollet traoù hag ez lakaet e brezhoneg. Ha da c'houde e lavar anezho, bremañ emaon da lavaret aze e galleg. Paotr-Treoure n'eus troet n'on ket 80 da nebeutañ ar fablenn n'int ket troet memes. Graet gantan. Yann ar Feunteun n'eus ket ganezho ivez. Re all zo bet en e raok. Unan o gav ket met latin oa plot hag egal. Er greg eo penaos eus Aesop oa Yann. Ah ya. Hag paotr-Treoure 'neus skrivet ar brezhoneg d'ar vro ha traoù plijadurus ma 'peus bet tro da sellout, da lenn pe da glevet. Hag int barrek tout da lavaret e galleg din. Le renard et le bouc, le, le corbeau et le renard, hag e stagont, hag e stagont, betek penn dezhañ en ur en em sikour. Setu ar pezh zo bet desket mat, desket kounac'hiet. E lavaret ar brezhoneg, an ni lavar n'eus ket bet n'eus ket n'eus kounac'hiet zo evel ar rastell-c'hazh eus nevezet. Unan sañset bet Pariz, mont ket da gontañ nac'het levrioù. Amañ n'eus diasañ tamm danvez. Diwar-benn ar veilhadeg eus bep bloaz e Plouzeniel 'baoe 2000. Alo? Hag e penn-kentañ ar veilhadeg zo bet krouet gant prezidantez ar re gozh, sikouret gant Hervé Lossec. Hag an dud e lavare dezho duit hag graet un tamm brud hag e deuent ar re 'n o c'hoant deuet war al leurenn. Hag eus bet taol kentañ war-dro ur c'hant bennak. Amañ 'm eus degaset paper gant ma spered a-wechoù ha ket da heul. Evit lavaret deoc'h 'm eus bet skrivet pet a dud omp en gavet deiz hiziv kwa. Me zo staget, krouet ar Plouzeniel Prez bepred ganen hag a sikour hag on prezidant 'baoe 2005, 'baoe ar bloavezh on gavet va leve. Labour ar brezhoneg ma c'hoant reiñ lañs dezhañ, labour ma fallaat rak avant, labour ur skimit tud gant blev gwenn pe tamm an distro, tamm ar moal, kaozeal dre vras kwa. D'abord lennin deoc'h ma keroc'h er frapad 'm eus skrivet amañ, e galleg eo, met gerioù brezhonek zo 'barzh memestra, diwar-benn ar brezhoneg justement. Evit lavaret ar veilhadeg memestra, cheñch ma reer da dud, hag vez gwelet ivez tud yaouank, met muioc'h memestra ar re en oad, tud savet deja. 2005, ar bloavezh kentañ oa din, edomp 350 selaouerien ha sellerien ma kerer. 2006 421, 2007 428, 2008 433, Da c'houde an gwenn, n'eo ket nav chom da dortañ, hein. 2011, 700, non, 572, 2012 evel gazimant daou muioc'h, 2013, 728. Ar bloavezh-se, me 'm boa bet droad da gaout er pennad brav war an Telegram, lec'h an Telegram neuze. Amañ, amañ 'm eus strollad Landi zo c'hoari bet war bajenn Finistère. Peus ket soñj? La veillée en breton franchit les siècles hag aze meuleudi war ar c'hoarierien. Ha me 'm boa bet droad da gaout ar bajenn diwezhañ war an Telegram er bloavezh-se. Ha, ha Ar C'hermoal, sportour ar beilhadegoù eo lakaet. Setu deomp da welet petra ginnig abalamour d'an ahe eus bet 728. Abaoe serret int arre goulenn digant Telegram lak an dra bennak, na 'mo diskenn un tammig. 728. Hag er bloavezhioù diwezhañ 2014 oa 640 ha 2016 652. Abaoe 2012, non, 13, 13, ar bloavezh ober muiañ a dud, abaoe ar bloavezh 13 omp staget d'ober div abadenn. Perak? Abalamour oa chomet an ur c'hant bennak er-maez. Setu me o vez sabatet, me 'mo klevet traoù ha 'mo kavet diaes-kenañ gwelet tud mont d'ar gêr. E bloaz da c'houde emañ da gêr Jezekel, marteze lod zo bet. Ah, 'm eus bet terchenn ar c'holonioù. Ya ket ken a zoom. Hag e oa en er a-raok. Setu, n'eo ket anv, unan bennak o tro er zoom, en er c'hoant lakaat justement soun, evit ar re oa taol ar vicher en aer oc'h ober ardoù un tammig aze. Un twirling, ne vez Emañ ket ober bouto. Setu ar vaouez da touer aet d'ar gêr. Ha me 'moa ket alc'hwez da vont da bakañ. Setu nec'het net. Hag a fin 'nije bet an dud ar gêr 'benn ar fin 'moa gwelet unan paseal anavezen eñ, sal, te te zo te zo barrek war an dre-dan, te ma te c'hello sikour ac'hanoc'h. Petra zo ganeoc'h ma ne vale ket ken ar mikro. Ha e da. Da c'hoari handball eo. Deuet an all war e lerc'h hag eo te marteze zo elektrisian ivez, ha n'on ket. Setu staget da gaozeal kenetrezo. Ha me 'oa pelec'h 'mañ an alc'hwez da-unan. Ha da eizh eur ha kart deuet en all echu ne ran ket kas an dud da gêr. C'hwi a war al leurenn marteze? Ba neuze 'm eus peus muioc'h a soñj. Me eo ivez. Bon, setu un ail o lavaret dre vras er veilhadeg. Ar Roger a c'houlenne perak kement-se dud. Penn kentañ ma lavaran n'int ket da lavaret deoc'h perak en dal c'hwi reio evel ha me ho diastenn. N'eo ket nac'h e vo. Unan d'ar re gentañ eo bet kouzennet d'ober ar veilhadeg. Da c'houde, me 'mo gwelet oa me zo bet meur a veilhadeg en Koumana, Plabenneg, Plouenan, pelec'h on bet c'hoazh, penaos, an ospital, Krañfroud. Un vig marteze. Ya, lec'hioù all c'hoazh. Hag n'oa ket kalz a dud. Ha muiañ a oa penn kentañ 'm eus gwelet e Koumana e oa 80. Da c'houde on aet da gontañ un istor gant Hervé Lossec e Plebenneg. Muioc'h a dud war al leurenn eget selloù. 11 e oa selloù. Ar re wellañ oa. Ya, en-dro er gravana 'm eus paket ha bafet. Ba ya petra 'rit gwelet 'noa n'eo ket nañs. Hag e c'houlennont ivez penaos e reoc'h ha penaos e c'hellfec'h ober. Evidon-me an dragon ar muiañ eo ar brud. N'eo ket nañvas kinnig traoù disheñvel ma rez ket brud dezho den ebet peogwir an dud ne c'houezont ket. Setu ni 'ra brud, ni 'ra trouz forzh pegement. Me 'ha da Gemper bep bloaz war-eeun tamm da c'houde penaos gant soubigoù ma anavezoc'h anezhañ pe gant unan bennak all hag e vez pad un hanterer e vez displeget traoù diwar ar gavidigezh ha diwar ar veilhadeg. Ha brud ar gazetenn, div wech, teir wech. Me lavar da tud ar gazetennoù, duit an ti-kêr, ti an holl eo evidon-me, hag e deuont bep taol. Hag e displegan dezho penaos e vo an traoù hag ar re-mañ gomer skrivañ ha da c'houde e lakaont er gazetenn. Teir radio a ran, Breizh-Izel, Arvorig hag Emrod, a zo e galleg, me evel eo. An dud kompren tammig galleg memestra. Setu an dra-se da gentañ. Da c'houde em boa kavet un taol brav lakaat er ganaouenn en istor, tro-ha-tro kwa. Lod ne blij ket re dezho kement-se kanañ, tamaselloù, ha lod all blij ket re dezho istorioù. So, a du-mañ eus pet, dek pep hini c'hoar pedin. An daou draoù, ennek, pas 20 a vugale. C'hoar a rin ar bloavezh mestra, gros an traoù ganeoc'h, hini an azenturenn atav. Met n'eo ket gwir, e brezhoneg n'eo ket ken gros, ha neuze lod ivez evit an dare. Gwir eo? Setu rank ar gaouit an dud. Kanaouennoù, istorioù, istorioù farsus, istorioù serius, nebeutoc'h marteze. Er bloavezh 'moa lakaet unan da ganañ an Ave Maria, a oa e latin. Ha me 'moa kavet brav. Hag an dud 'noa kavet brav. Skimit unan a latin, na latin da tarv dezho. Lakaat da ganañ latin. Hag en dervezh em boa lavaret, evit c'hoarzhin, memes va mamm-gaer eo Yanno, Marie Fili. Hag e lavaren d'an dud, pa Mari d'an oferenn, pa me ganti, on eo laouen pa vez ar beleg lavaret et fili et spiritu sanctu. Herioz bet anv da ouzhin dare e lavare. Met evit lavaret eo perak e ket lakaet latin en taol. Peogwir ar paotr gant brav, ni neus ni zo bet en oferenn latin tout. Ar re heal. Penn-da-benn. Bon, da plijadur d'an dud er ganaouenn brezhonek bep an amzer, met latin dre vras. Ave Maris Stella, torret war ar wellañ. N'eo ket nac'h eo. Nann, an naz zo abalamour lod lavar on bet kastizet ha tamm pouezus eo bet an iliz warnon e ket c'hoarzhe re, setu dre guzh e kontet traoù. Petra sakramañchoù, piv 'oar ? Leun an aod a vantimañchoù ivez. C'hwi zo kristen, ya, dreist forzh a varrikenn. Petra kristen mat an ilijerra bak ar c'had, c'hwi na tout, n'oc'h ket ? Gwelloc'h int chom a-sav, mar 'mañ an dud 'sello a-gorn dougin nabod. An azo e lavaret, me soñj, n'on ket sur, Louis Legoët lârfe gwelloc'h eno-me, an dud a sante ouzhpenn ar gwazed da c'houde ne banne pe meur a hini a-wechoù. Met an dud n'eo ket evel hiriv, ar re a gred e Doue hag en iliz e gred abalamour emañ o fenn hag gwechall marteze lod eo muioc'h da heul kwa. Ha n'on ket deuet war brezegenn amañ. N'on ket Jean Pouliquen, Jean Pouliquen a ra unan gozh n'on lâret Te 'vije graet beleg mat hañ, pa 'noa displeget deomp tout an traoù brav diwar-benn traoù Nedeleg. Bon, pelec'h on gaet? E traoù Nedeleg. Gwell e ran ur taol da heul. Da c'houde ar brud, degas ma stad tud un tammig brudet. Abalamour pa pa lavarez ba dud war ar leurenn.